لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. دعا داعي العناية فاستجبتم وبذرتم من الفضل الجزيل. أحييكم تحية الإسلامية، تحية مباركة، تحية أهل الجنان. السلام قبل الكلام والكلام بالابتسام. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Dan beliau Ahmad Al-Ghifari membuka ceramahnya, membuka mau'idatul hasanahnya dengan mengucapkan salam kepada kita semua dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal majlisil mubarak. فاجعله يا رب مقدمة اجتماعنا مع حبيبك سيد البراك. Dan beliau memanjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita kesempatan untuk bisa hadir di majlis mulia ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di majlis mulia ini, menjadi muqaddimah perkumpulan kita kelak di surga bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala imamil muttaqin, habibi rabbil alamin, Sayyidina Muhammadin al-Mustafa amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'a lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Dan salawat beserta salam kita curahkan kepada junjunan kita, Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada keluarganya, para sahabatnya dan para tabi'in dan tabi'at, dan kita selaku umatnya yang insya Allah akan mendapatkan syafaatul uzma dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Al-mukarram wal mukhtaram Sayyidil walil murabbi ruhina wa ajsadina Abuya Yahya wa ahluh, mata'ana Allahu bituli hayatihim ma'a syarifah wa hafidhahumullahu min kulli magruh. Asallahu an yaj'alahu minal mukhlisina fi tahdhibina wa yusahhila umurahu fid dunya wal akhirati wa khasatan fi da'watil ummati ila Allah. Wa yukaththira mithlahu bi ajalil qadimah umuman wa bi talabati khasatan. Dan beliau memberikan salam penghormatan kepada guru kita tercinta Al-Mukarram Abuya Yahya, yang mana semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur beliau dalam ketaatan serta sehat walafiat, dipermudah segala urusannya baik urusan dunia maupun akhiratnya, terutama dalam urusan dakwahnya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memperbanyak orang-orang beliau di zaman sekarang, khususnya dari kalangan santri-santrinya. Amin amin ya rabbal alamin. Wa khussu bi dzikri al-Ustadz Muhammad Rashid, kemudiril ma'hadil Bahja Banjalang wa ahluh, mata'ana Allahu bituli hayatihim ma'a syarifah wa hafidhahumullahu min kulli magruh. Wa li jami'il asatidah al-kurama al-a'izza al-jumala al-ahibba al-'adiba alladhi la aqdiru alaihim dhikrahum wahidan tilwa wahidin bi ghairi nuqsanin fi takrimi alaihim. Dan beliau memberikan penghormatan kepada pimpinan Pondok Pesantren Al-Bahjah Pancalang Al-Ustadz Muhammad Rashid, yang semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur beliau dalam ketaatan serta sehat walafiat, dan kepada para asatidah yang mana beliau tidak bisa menyebutkan satu persatu namanya, akan tetapi itu tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim beliau kepada para asatidah yang telah hadir di majlis mulia ini. Faya ayyuhal hadirun al-kiram i'lamu, wahai para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah, mundu uddati qurunin syahadal islamu tatawuran sari'an wa kana lahu awjadu, bahwasannya beberapa abad yang silam Islam pernah mengalami perkembangan yang pesat di dalam menganyam masa kejayaannya. Ya'ishu sya'buha fi wi'amin muli'un bil hubbi biduni ghiratin aw hasadin aw takabburin. Mereka masyarakat Islam di zaman terdahulu, mereka hidup dengan rukun, hidup dengan saling mencintai karena Allah, tanpa dibarengi dengan rasa iri, dengki dan rasa takabbur. Innahum ya'ishuna bittafahum wal ihtiramil mubadal wal rahmah wal musa'adatil mubadalah wal amali jamban ila jambin fi muhawalati li khalqi mujtama'il islami baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur.
Dan mereka hidup dengan saling mencintai karena Allah, saling tolong menolong satu sama lain karena Allah, dan saling bahu-membahu di dalam menolong pekerjaan yang diridhai oleh Allah hanya untuk menggapai menjadi masyarakat Islam yang hakiki, masyarakat Islam yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. يمكن للإسلام بجاذبيته المبهرة أن يحول مجتمع الجهل المليء بالفساد الأخلاقي والعصيان وقتل بعضهم البعض دون أي شعور بالإنسانية. Dan dengan daya tarik Islam yang indah, daya tarik Islam yang dibarengi dengan adab dan akhlak, bahwasanya daya tarik tersebut bisa membawa orang-orang jahiliyah, yang mana orang-orang jahiliyah mereka tidak mengetahui tentang porosnya kehidupan. Mereka terjerumus di dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka saling membunuh satu sama lain tanpa adanya rasa peri kemanusiaan. إلى مجتمع يعرف الأخلاق ويعرف الآداب ويعرفون كيف يحترم الآخرين ويساعد بعضنا البعض ويعرفون كيف نعيش في مجتمع جيد. Dan dengan daya tarik Islam yang indah, daya tarik Islam yang dibarengi dengan adab dan akhlak tersebut bisa membawa orang-orang jahiliyah mengetahui adab akhlak, mengetahui bagaimana cara mencintai satu sama lain, dan mengetahui bagaimana cara menghormati satu sama lain. اعلموا يا أيها الحاضرون الكرام اعلموا لتحقيق الوضع الموصوف أعلاه أي مجتمع إسلامي حقيقي يكون بلدة طيبة ورب غفور تحت سقف راية الإسلام يتطلب جهدا غير خفيفة. Dan ketahuilah wahai para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya untuk mencapai masyarakat Islam yang hakiki, masyarakat Islam yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, itu semua tidak didapat dengan yang namanya leha-leha, akan tetapi itu semua akan didapat dengan perasan keringat, akan didapat dengan yang namanya pengorbanan yang tentunya tidak dengan rintangan-rintangan yang ringan. يصاحب النضال وتضحية الروحية وتضحية الجسدية وتضحية الملكية. Mereka rela untuk mengorbankan jasad dan ruh mereka. Bahkan mereka bukan hanya rela meninggalkan jasad dan ruh mereka, akan tetapi mereka rela untuk meninggalkan harta dan benda yang mereka miliki. قديما كان المسلمون في جهودهم لإعلاء دين الله أي الإسلام. Di zaman dahulu bahwasanya ada orang-orang muslim yang mana mereka memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala, yakni agama Islam. يقاتلون للتضحية بأرواحهم وأنفسهم وممتلكاتهم. Dan mereka berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan jasad dan ruh mereka, bahkan mereka berperang di jalan Allah dengan harta dan benda yang mereka miliki. ذهبوا بحماس شديد إلى ساحة المعركة للقتال من أجل إنقاذ أرواحهم ضد أعداء الإسلام. Mereka berangkat berperang dengan semangat yang bergebu-gebu, semangat yang berapi-api. Mereka berangkat untuk menaruhkan jasad dan ruh mereka hanya ingin menegakkan agama Allah yakni agama Islam, yang mana kita sekarang telah berada di agama tersebut, yakni agama Islam. إنهم يقصدون وجه الله عز وجل مستعدون لترك ممتلكاتهم وأقاربهم المحبين. Dan mereka berniat berperang hanya karena Allah. Mereka berperang di jalan Allah hanya karena Allah. Mereka rela untuk meninggalkan jasad dan ruh mereka. Bahkan mereka rela untuk meninggalkan keluarga dan kerabat yang mereka cintai. بل إنهم على استعداد للتضحية بأرواحهم من أجل الحفاظ على الجملة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan untuk apa mereka rela mengorbankan itu semua? Mereka rela mengorbankan jasad dan ruh mereka. Mereka rela mengorbankan harta dan benda mereka. Mereka rela meninggalkan keluarga dan kerabat yang mereka cintai. Mereka meninggalkan itu semua hanya ingin menegakkan kalimat agung dan mulia, yaitu kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ونحن الآن لا نحارب بالسيوف ولا بأسلحة أخرى. Dan kita yang hidup di zaman sekarang, di masa sekarang, tidaklah kita berperang dengan pedang ataupun senjata yang lainnya. ولكن
لكن في هذا العصر يجب أن نشارك في ميدان الحرب إيديولوجية وعلمية وخاصة معرفة دين الله. Dan yang wajib bagi kita di zaman sekarang, apa yang wajib bagi kita di zaman sekarang? Yang wajib bagi kita adalah terjun mengikuti perang ideologi ataupun perang keilmuan, khususnya di dalam ilmu Allah, yaitu ilmu agama Islam. حتى في الكفاح من أجل دراسة الدين. Sehingga di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala يحتاج المرء إلى الاستسلام للمعلم وما يحدده المعلم. kita membutuhkan yang namanya pasrah dan taat kepada kita punya guru. على سبيل المثال مربنا أبويا يحيى الذي كانت أمه خاضعة جدا للمعلم أبويا يحيى. Yang mana beliau mengambil satu contoh dari guru kita tercinta Al-Mukarram Abuya Yahya, yang mana beliau mempunyai seorang ibu, yang mana ibu beliau adalah seseorang yang sangat pasrah dan taat kepada gurunya Abuya Yahya, yakni kepada Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. قبل أن نختتم هذه الجلسة المباركة نرجو من الله غفرانه فقولوا جميعا يا الله. Ayo sebut pencipta alam semesta, sebutlah yang bisa mengampuni dosa kita semua. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. وانظر إلينا إلهنا ya Allah, وانظر إلينا يا ربنا وانظر إلينا يا مولانا واسقنا كأسا لنا واقضي لنا الحاجات يا ربنا واشف وعافي عاجلا مرضانا وأحسن ختمنا عند الممات وأحسن ختمنا عند الممات يا رب يا الله يا وأصلحن عقبانا يا الله يا ربي يا ربنا يا واجمعنا وأحبابا لنا اجمعنا يا ربنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا الله يا ربي صل عليه وآله يا الله ما هركت ريح الصبا أغصانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا وصلى الله عليه وسلم ما هو أهله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan beliau mengakhiri muhadarahnya atau ceramahnya dengan memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan beliau pun mengakhiri ceramahnya dengan mengucapkan salam kepada kita semuanya dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.